Иаанагоит 500 миллион анаҟала абри апрограммаҿы. Даара ибзиоуп, ибзиахоит, нас Аԥсны ахи аҵыхәеи ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра еиҳа амҽхак ҭбааны еиднакылоит, нас ари ақыҭа еиқәнархоит, ақыҭаҿы инхо анхаҩы, нас ҿыц аҭаацәара аԥызҵаз аҿар, акы ҟазҵарц зҭаху, мандаринак еиҭазҳарц, ашәыр еиҭеиҳарц зҭаху, нас абарҭ ақыҭа кажьны ицаӡом, ақыҭаҿы аҿиара еиҳа иҟалоит ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Сара ақыҭақәа рҿы иалху депутатк иаҳасабала садгылоит ари еилагала. Сгәы иаанагоит, сколлегацәагьы адгылара арҭоит аҳәынҭқарра абиуџьет анҳадаҳкыло. Сара сгәы иахәеит аҳәынҭқарра ахада ҷыдала анхаҩцәа рыцхыраара шигәеиҭо, приоритетс иахьыҟаиҵаз. Избанзар, идыруеит аԥсуаа ргәеисыбжь ахалаго ҳқыҭақәа рҿоуп. Изоушьҭуа 500 миллион мааҭ маҷӡам. Убри азы иазку аусбарҭақәа ақыҭа рхадацәа рыцырхырааны, еффективла анхаҩцәа ирыхәаратәы, инырхратәы аҭагылазаашьа шаԥырҵо.